Guys, inilah jalan kita. Air terjun UK Lab Waterfall. Hai, partner nih guys. Mantap, view-nya mantap guys. Baru pertama kesini ya. Hah? Guys, sampai sini kita jalan dulu. Oke teman-teman, kita tidak terlalu ke depan, tidak berani karena hembusan airnya udah kayak hujan besar sekali guys. Ini basah, mantap, ramai banget guys. Terjatuh tadi karena licin guys.
Capek guys. Naik ribuan anak tangga. Semangat. Ayo gas.